Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu onora beggúnore Romzan mubarek. Hás gorí aziya 21 tarík, 3 mac, 2025. Aijja cúkkurbar, añár torfóttu onora beggúnore juma mubarek. Aijja yó házir óilam onorar muúntun kessú añárar Ruáingga báiyain bicí ocánti óiye dé híinore kessú cántona dibolla hoiyóre házir óiyi. Ar fúañti fúañti Arkanor mazé zennúa Mog terrorist, Mog bagi asé, ibá loiyóre yala motto de, Bormar hókumot, zalem hókumot asé dé military kanun, etará military loiyóre Mog loiyóre yala motto uggúa zargói hoódde endilla kessú hóbor loiyóre onorar muúntun házir óiyi. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, aziya onoráre cántona diyum dé ek kada hotá hoiyóre fúañti ocánti yó lagibóu. Añárar Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar goijjé, onorá toó beggúne zano. Tóile yiánolla añárar kessú pablike Bangladec muhájer kempottún bicí dhoilla gorí abas tuillé dé asé, Bangladecór hókumotoré rikuwes goijjé dé. Ataullah hoóde híba terrorist noó, híba kebine hóraf manúic noó, híba uggúa añárar Ruáinggar sóiyi lidar, fottí ezzon Ruáinggar hoillar bútore Ataullah hoóde híba asé. Enkóri Bangladecór hókumotoré bec issá Ruáinggaye zaner. Eré amotto mazúttu mikkama kessú Ruáingga Ataullar fisali lagi táikke. Hoçé? Bangladecór muhájer kempor mazé. Giyói dé e 17 taríkor mazé añárar Abu Ammar sábore zettór mazé gereftar gorí felaiyé, 18 taríkor mazé zahér goijjé. Ók, tóile e Ruáingga iíne añárar Abu Ammar sábore gereftar goijjé lóti Bangladecór kempor mazé beggúne murubbi ókkole kessú biyasana gorí gorí añára aziya cúkkurbare uggúa hórtal goríbolla hoiyóre tará zennán Baluhálir kemp, AW asé, zaga híanor mazé uggúa hórtal goríbolla, demonstration goríbolla, añárar Abu Ammar sábore niyalaibolla uggúa mojlis goríbolla rasta goijjíl. Añárar kessú óde óde Ruáinggar bútottu kessú maincé hátiyar loiyóre neeli demonstration íba goittó noóde. Yián ekkán añára onorálla bicí ocántir hotá, hás gorí añáttun e hotágan fúniyóre añáre uggúa báiye personal hoiyé. Bicí ocánti laiggé ze hórtal lowa tará Bangladec muhájer kempor mazé goríbolla hoil, duniyaye zanók, añárar Ataullah sáb hoóde íba hoddúr takkar manúic de hían. Ar Bangladecór, fura Bangladecór hókumote zanók, añárar Ataullah sáb hoóde íba añárar Ruáinggalla sóiyi ham goré de hían añára zahér goijjúm. Héen hoiyóre uggúa añárar murubbi ókkole biyasana gorí gorí goijjíl de ham hían, óde óde kessú añárar Ruáinggar bútottun maincé mamala gán goittó noóde. Aññí hétararé hoiyúm de, ó báiyain, ze tará tuáñra Ataullah sábore niyalaite nodibólla rasta gorór, tuáñrar kualor mazé tuáñra kurúil marodde hían tuáñra zano né? Aziya añár hotágun fottí ezzon Ruáinggattú fúnon nan bicí zorurot. Ze tará hás gorí ARSAr hálaf manúic asó, ARSAre sófot nogoróde asó, onoráttu bicí fúnibálla zorurot. Añára 2016 ttú lóti aijja 2025 foijjonto ARSAr sófodar accílam, ARSAr sófodar incáalla tákiyum. Ze tará ARSAre sófot nogoró, Ataullar hálaf gorór, onoráre aññí kessú hotá hoitó lagiyum de, onorá mehérbani gorí fúniyo. Ehónor mazé Ataullah sábore gólai felaiyé, 8 bosórottú 9 bosór giyé goi Arkanor mazé Ataullah sáb accíl de. Arkanor mazé Ataullah hoóde manúic íba tákonor zoriya Mokodde ar military hoddúr dhoror mazé accíl yala onorá buzíso. Zennúa naki military hókumot asé Arkanor mazé ar Bormar mazé, étarattún Mog bagiye zaga ekkán hári loiyé buli hoiyóre zennún elan goillé ya Moge. Ya sáf sáf goríri dahá zadde itará dase dinúa mili Ruáinggare fúrai félabolla ar Ataullah loiyóre tará diníçai mili larái goijjíl de hían sáf cóñ aziya neeli aigiyói. Tóile hondilla gorí neeli aiccé dé onoráre zodi ki buzá foredde óile, yala 18 tarikor mazé Ataulla sábore dóri felai hoiyóre duniyai aga guró giyé dé, ARSAr commandership Háfez Ataulla sáb Abu Ammar Jununi hoóde manúic íbaré Bangladecór hókumote gereftar goijjé héen hoiyóre duniyair mazé bout dhoóñr dhoóñr news ókkolor mazé uddún hotá yían hoi aiccé. Hotá yíanoré Bormar hókumote fúniyóre, ya Bormar hókumote aziya 21 tarikor din bibinno thaimor mazé statement lekíyore, post lekíyore ki hoiyé? Arkan hoóde híano Bormar zaga, Bormar bútoror zaga ekkán Rakhine State. Tóile añárar giyói de thaimor mazé giyói, añára giyói de thaimor mazé bicí hoijja fozzat goijjí, hátiyar loiyóre, laçí loi, dhoóñ loi. Añára muúmikká ar hoijja fozzat híba goittó nosai. Cúu cúndane óde óde age zendilla 1980 mazé, 82 mazé zendilla accíl kanun, héndilla mozin añára uggúa zaigói. Bormar mazé zedún koum asé, edún loiyóre añára azadi báfe tákito sai, héen hoiyóre Bormar torfóttun post lekíyore hoiyé. Haré hoiyé dé híin, sáf sáf Mogoré hoiyé dé. Mogé yó hotá híanor mazé razi ói giyé dé hían dahá zar. Tarár target accíl dé Ruáingaré dóngco gorí felon. Tará cúkuriya gorér yala Ruáinga dóngco ói giyé goi. E hotá iín haré buzáidde aññí, zetará ARSAr hálaf báiyain ókkol asó, iínoré. Tóile itará de yala uggúa zaiboi. Ya zodi ki itará uggúa zar goidde óile Mog loiyóre military loi, hítarar target ki accíl hían báfo. Ar tará Ataulla hoóde manúic íbaré hoddúr dhorail dé hían ya tuáñra soógoi. Zedin Ataulla dóra háiye buli hoiyóre duniya agagura mochór ói giyé goi, edin Mogóttu yó matárttu fuñzá fatol ói giyói, ar Bormar hókumotóttu yó fuñzá fatol ói giyói. Fatol óibar hotá, tará tó fatol noóibo né. Tará saáilde Ruáingaré dóngco goríbolla. Tóile añárar kessú Ruáinga báiyain ókkolé óde óde hían sar, Mogé ziyán sar, military ziyán sar, añárar kessú Ruáinga namor hodún Kiristan asé, Ruáingar Kiristan noó, híin ki dórmo tó hoi no fari. Tará kessú Amerikar mazé táke, ar kessú Yurop dec ókkolor mazé táke. E tará de asé óde óde ARSAre dóngco gorí felaibólla, Ruáingaré fúrai felaibólla kiyólla sa. Kiyólla sa de zodi ki añára rasta híba tuaidde óile, itará de asé zodi ki eén cómot mazé Ataulla tákile ar muúmikká kessú hom thaimor bútore zodi ki Ruáinga decóitta boni giyé goi de óile, tarár hórat táde bon ói zaiboi. Tará óile noóileyo zennúa Bormár mazé lal kard asé musúlman hodúnottún, Bangli musúlman hoiyóre, Bangli Islam hoiyóre hodún lal kard asé hodúne Bormár IOC. Tóile endilla beci issá zennín social mediar mazé ARSAr hélaf hotá ókkol lekáleki gorér, iín beggún boddú zonom. Zennín boddúye zat hodún banai giyé, añárar decór mazé Mog hoó de ítara boddú dórmo mane diya. Iín beggún boddú zonom zennín asé, ítara aijjó social mediar mazé ki lekér? Ataulla hoó de íba hóraf manúic, ARSA hoó de íba hóraf dhai, terrorist, héen hoiyóre lekér. Taráre fúrai felók. Taráre fúrai felailé itará cánti. Hás gorí e goru bolot iíne hoói no fare de, zenníne leader kuwalaire social mediar mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr hálaf hotá lekór. Etará hoói no fare de, Ataulla uggúa fúraiyé de aró házaro Ataulla Arkanor bútore zormo diya asé de hían tará hoói no fare. Hétolla age aññí leader kuwaladde iínoré úñciyar ói zaibolla hailla yó hoiyí, aijja yó hoóir. Tuáñra úñciyar ói zogói. Tuáñrare koume basíte nodibó, tuáñra social mediaré hóor goródde nogoijjó. Añár mone ze mone héen goijjúm héen koi social mediar mazé nofaribá. Ruáingga bekuf nái, Ruáingga salak ói giyói. Ruáinggar hoilla fura, Ruáinggar hoillar mazé súri maijjé de, éçe mazé tuáñra uin kela petu kela dodde uinor mazé. tuáñra cóñçire bon goró. Tuáñra social mediar mazé e Ruáingga zatilla zibon bór kessú gorí noiyó faró, noiyó faribá, noiyó goríba. Eén óile tuáñra Ruáingga loiyóre sóñdda no kélaiyó. Lidar ókkolore mana gorí di. Añárar lidar uwá ze bazure kúliyóre, Mog Bormar muúntun buthang, bazur buthang kúli di ere di guli hábolla giyé. Abu Ammar Jununi, Háfez Ataulla sáb, Saudi Arobottú sófor óiyore Arkanor mazé aiyóre cánti zaga eri faáror bútore góli ze, ze añárar koumor cánti tuaiyé. Ibá añárar lidar. Tuáñra ki koum besoiya? Tuáñra koum besite, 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 aijja last orotor mazé uggúa añárar cék sombot ekkada, añárar acá accíl de, acá híyanor uore tuáñra suri mari bolla zuk goijjó de. Incáallah. Allah zodi ke añárar uore razi asé de óile, duniyar kiyór keramotiye kessú gorí no faribó, Allar kudurot zodi ke añárar sáñte de óile. Tóile tará kessú gorí no faribó. Hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boin, onoráre hoiyúm de, onorá sinta zahér no goijjó. Onoráttun ki gorá foribó de, ki gorá foitto de, híyanor uore añára aiyí ela. Bangladecór muhájir kemor mazé añárar Ruáingga asé de 12 lakottú 14 lak. Tóile yala ítara Bangladecór mazé moloi ókkol odda bicí thatthai gorí gorí hoór, hóde ítara fuain suain bicí biya, ítara biyani bicí, hóde ya 14 lak, 15 lak, au táibo na, aró bicí ói zaiboi. Ók, tarár decór mazé tomá añára giyí, añárattú bicí dhoilla hotá fúna foribó, yían añárálla dhoóñr hotá noó. Yala añárattú ki gorá foredde hotá híyanor uore ailé, ó mor Ruáingga zati ókkol, añára Ruáingga zati ibá fúrai félaiyé. Bangladecór hókumote añára Ruáingga ibáre fúrai félaiyé. Hoóñtte 1978 mazé zendilla añára Ruáingga hotá mazé 1978 mazé refuji óile héen hoó, héen uggúa hotá no hoó. Hé thaimor mazé lóti añára Ruáinggare forannan gaar mazé raikké de Bangladec hókumote añáráre dóngco gorí félaiyé. Dóngco gorí félaiyé. Añáráre jenosaid gorédde 1948 lóti Bormar hókumote 1972 aiyé fán goijjé. Hone? Bormar hókumote. 1972 lóti Bangladecór hókumote añáráre jenosaid zulúm goitté goitté aijja 2025 mazé aiyéri fura Ruáinggare zogra diyé hókumotot. Añára Ruáinggar jenosaid hár rasta, añára Ruáinggar zulúm honor rasta Bangladecór hókumot. Añáráre yar age yó no gorér faida Bangladecór hókumote, yar yó no gorér, sárme yó no goríbo. Añára zibonor mazé fañs thiañr fañs fiyannir modot don Bangladec hókumottú no fai. Yar age yó no fai, yar yó no fai, sárme yó no faiyum. Añár fura Ruáingga zatire aññí hoitó lagiyum de, tuáñra zodi ke Bangladecór hókumottún héndilla ze honókkala modotor acá goródde óile, yían onorá duniyar mazé sobse bekufai. Tuáñra Bangladecór hókumotor uore zodi ke acá goródde óile, yían tuáñrar sobse bekufai. Kiyólla aññí hotá yían hoóir? Aññí onoráre ekkán 20 sekend na bidibi hotáre odiyo hísabe fúnai aññí. Hoddé no, onorá ekkána gorí fúniso. যত রোহিঙ্গা নেতাদেরকে মারা হয়েছে, এটা আমাদের সরকার মেরেছে। আর যা আপনাদেরকে দেখিয়েছে, এটা সব ছিল নাটক। রোহিঙ্গাদেরকে নেতৃত্ব শূন্য করার জন্য এই ঘটনা বাংলাদেশ সরকার ঘটিয়েছে। এবং আমাদের বিগত সরকার ছিল মিয়ানমারের দালাল, চায়নার দালাল এবং ইন্ডিয়ার দালাল। এরা এই কাজটি করিয়েছে রোহিঙ্গা নেতৃত্ব শূন্য করার জন্য। তা আমরা বলবো, আমাদেরকে নতুনভাবে থিঙ্কিং করতে হবে। রোহিঙ্গার আরাকানের জনপদ বাঙালির জায়গা, সেই জায়গা আমাদেরকে উদ্ধারের পদক্ষেপ নিতে হবে। Ji, ji, fúni faijjó né báiyain? Tóile ibá uggúa Bangladecór manúic. Ibá ki hoitó laiggé dé? Bangladecór hókumot hoó de ibá Indiyar dalal, Bangladecór hókumot ibá Cinar dalal, Bormar dalal, folanar dalal, hí sóiyi sóiyi dehá der dé. Etará VDP honó yián, yián no, yián agor ekkán VDP. Híya lotiyó, yá lotiyó, añáráre honókkan somor mazé Bangladecór hókumote modot goríbolla noiyó sa, bólke besi háibolla saiyé dé añára Ruáingga refuji ebbar óibo, ítara decót zaibo, tará million million, billion billion dollar hamaibó, abar Arkanor mazé théli kuasá lati mari dúra dibó, abar hoddin bade abar aibó, iín eggúa tará añárar loi kúb aiyé dé. Eén óile añáráre Bangladecór hókumote modot nógoré dé. Nógoré. Bangladec zaga diyé hoddé né. E thiañ diyé dé. Bangladecór hókumote kiyólla añáráre modot goittó zibonot? Acá uddá nógoré tará. Ruáingga iínoré modot goríyum engori acá uddá nógoré. Aijja aññí onorár modde sáf sáf gorí hoói dilam dé. Mumkin acá nogoríba. Zodi onorát zodi ke Abu Ammaroré niyala foredde óile, Arkanor azadi saá foredde óile, ó mor Ruáingga zati ókkol beggún ekku dine Arkanor mazé zagói farogói, beggún tak dóri mari félok tuáñráre Moge, mari nofélaibo zibonot. Tuáñráre 14 lak manúic mari félai nofaribó. Tuáñra racán háibolla boóin notáikko. Seton ói zogói Ruáingga. Ó mor Ruáingga zati ókkol, seton ói zogói. Tuáñra gúmor mazé notáikko. Ó mor Ruáingga zati ókkol, onoráre ki buzáitam, hondilla gorí buzáitam. Báca hárái félaiyi. Hás gorí ekkán hotá hoói zaiyum. Mor Ruáingga murubbi ókkol, mor bái boin, zedún mor Ruáingga zati ókkol mor abas fúnodde asó báiyain, onorá fottí ezzone dua goríba Arkan Ruáingga Salvation Armyr commander chief Háfez Ataullah sábolla. Añára toóu uggúa endilla jinis sárme nofaiyum. Allah añáráre uggúa endilla doulot dil, sóke dekídde Allah añáráttu hári loibó fán lager. Allattú hámickán dua goijjúm, ó Allah, añárár hañsé ze doulottán tuñí añáráre dila, e doulottán añáráttun hári nonizaiyó hénkoi, añára hámickán Allar hañsé dua goríyum báiyain. Añára fottí ezzone kucícor mazé tákiyum, Abu Ammar sábore ze honó kucíre ziyólottú alga gorí añárár hañsé abbar fíri aní fare de héndilla. Acá gorí de onoráre aziya kessú hotáre aññí buzái faijjí. Añár hotáre eddúr mazé fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bídiyo bídiyo só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.